Dulu Halo, Om Tante Online. Cila lagi makan. Cila nggak bisa makan pur saat ini karena hidung Cila tersumbat. Jadi nggak nafsu makan. Ini Cila dibeliin mami sama papi makanan snack stick yang nyuapin papi. Papinya Cila. Ya guys, kalau dia nggak makan pusing juga ya kan, meskipun dia lagi pilek ya kan, nggak ada nafsu makannya, indera penciumannya hilang. Bingung juga aku. Mana tadi tuh terlihat dia mau makan pasir itu tuh, meskipun itu pasir bersih. Susah kali ya kan Cila tuh, kalau nggak dikasih makan dianya sakit. Suruh makan kok susah. Doain Cila ya Om Tante Online, semoga Cila cepat membaik batuk pileknya. Ini aja dipaksa sih tuh, dipaksa harus makan gini, soalnya kalau nggak makan lemes kan gitu. Si Burik ngeliatin terus tuh, pengen sebenarnya dia, cuman gimana ya, Cila tuh yang lebih penting karena Cila tuh nggak mau makan pur sama sekali, makanan kering tuh nggak mau, sedangkan dia kan mau, masih mau malmil ini makanan kering tuh, di pasirnya tuh tumpahan purnya semua tuh dia tendang. Kalau ini lagi flu, lagi batuk pilek gini nggak mau malmil pur, jadi harus dikasih snack stick gini yang diairin gitu supaya setidaknya dia makan lah, kenyang gitu kan. Kalau makan pasir ya kayak dia nih nanti nih, dia makan pasir dulunya Om Tante Online, si Burik nih tuh kan, padahal udah bisa duduk tapi masih diseret-seret gitu loh. Ayo makan sayang, Cila.